Nos ta kuminsá dia 30 di sèptèmber ku registrashon ku ta bai ta na Kas Regata kuminsando pa 5 or di tardi. Esaki ta bai ta te 8 or di anochi, esei ta 30 di sèptèmber riba un djabièrnè. Dia 1 i 2. Sí, dus nos ta bai manda e programa tambe pa tur e prensa pa nan por tin esaki. Pues esei tambe ta parti di dje. Sí, dus 1 i 2 di òktober nos ta bai ta na Sorobon. Akinan nos ta bai tin e kompetensianan di windsurfing i tambe sunfish. Nos ta invitá pueblo di Boneiru i tambe Kòrsou i Aruba pa tei presente e wikèntenanan. Nos tin semper e muchanan desde 9 aña ta kompetí te ku grandi. Ke men nos ta bai tin tambe e hendenan grandi, dus 18 plus. Pasa serka nos na Sorobon. Nos tin ku menshoná tambe ku nos tin opening di dos tent pa bende kuminda. Esei ta kai bou di Aquaspeed, esei ta bai ta na Sorobon. Nos ta bai tin un bar tambe bon surtí. Dus nos ta bai ta cater tur nos públiko. Ke men pa esaki nos ta bai pone tambe e contact informashon riba nos Facebook page ku ta Bonaire Regatta. Ke men buska esei tambe pa mas informashon den e temporada ki ku ta bai bin. Nos ta sigui e ora pa 5 di òktober, 2 i 3, nos 3 i 4 di òktober nos ta bai tin 2 dia, manera nos ta yama liber, pero pa nos organisashon ta preparashon na playa, kaminda ku nos ta bin bèk den bahia di Kralendijk. I dia 5 nos ta bai tin un barbecue night pa nos partisipante, voluntario i tambe nos sponsorsnan. Esei ta bai ta anochi na El Mundo. Dia djaweps nos ta bai kuminsá 9 or di mainta na Kas Regata i tambe dilanti Skal ku nos kompetensianan di tur e otro sailing clubsnan, tambe microboats ku ta un di e patronisadornan deportivo. Esei ta bai ta di 6 te ku 8 di òktober den bahia di Kralendijk, ta bai ta dilanti Kas Regata i tambe sigur Skal. Nos ta menshoná tambe ku dia 8 nos ta sera e temporada di regata di parti di Aquatic ku nos premiashon na Skal i nos lo bai duna mas informashon segun ku nos ta bai bin na e fecha tokante entretenimento, etc. Pa e parti di djabièrnè, 7 di òktober, komo organisadó den e parti di Kas Regata, nos tambe ta deseá di hasi un parti di happy hour.